Democracy chatpa leipak amani hairabasu masamaki miyambu matam kuina wahanduna human rights Khongao-Nariba India Leingak ki Thouwong Athubada Lepkadabani haina kokomi ki convener Dhiren hari kokomi na sinduna ngasi chatkiba Manipur kanba khongchat kamari leina pangthokpa miyamgi apunba mifam amada wangang laduna Dhiren hai chahi ahum faraklaba Manipur gi irang asina leiminarekliba kanglu furup anigi marakta khaibung tahalakpadauna tawrakliba thawinsin pumnamak asi India Leingak ki khut chawna yawi haibasi Manipur gi miyamna khanglaba wafamni democracy chatpa leipak amana masagi miyambu fajen punsilaga ot neiduna miyamgi hak khonggaunaduna thambangamba haibasi India natana atopa leipak amata leite makna makha taraduna Manipur gi territorial integrity da singnaduna proxy war chatharaga India Leingak na Manipur tugaina na bahot na roidabani hauzik state asida oidiba fiba masiga mari leinana National Highway singda ningthina chathok chasin yahandriba amadi lanjenariba mioi lising kayana mayumda hanjin mangamdana leiriba asi mioibagi hak human rights Khongao-Nabani asingba Manipur thugaina naba amadi human rights Khongao-Nabagi thawong asi India Leingak na khudakta Lepkadabani India gi luzadaba thausil thorang kaya gi mayokta miyam gi oiba punbagi kholaw ma lauduna changsinbagi tangai fadaba lei haiki NRC tawgadabani haiba adum laba kholau singa se masi hen kan law ba loina sangsel leiba adum laba mitok mia za sing se kantu okanda makoi sing se halan ki ba mchangi lamdam sida sathari ba adum laba shu agreement da sathari ba adum laba shu gi cadre singa se makoi gi shu se india go menga tori ba se misham miam do onsin ga da borga di makoi shu se abrogate to ba changi amsung shu gi dung laba leiri ba sana kanglon singa se masi ngang na chalan bang moida borga di makoi sing se adum lab su se khudak tagi hona abrogation to godabani haiba se koi punna lawmina bagi tangai padab du lei India legang ting kuki narco terrorist sabapa India legang ting kuki narco terrorist kulai una sinda pa India legang Manipur tugai pa India legang Manipur tugai pa Manipur apun bagi wasa kamadi nam kai kai pa Manipur ki yam kai kai pa